Hola amigos, esta televisión me cayó, supuestamente son los LEDs que están dañados porque prende, se escucha, pero no da imagen. Iba a hacer un en vivo, pero tengo problemas con el internet, así que lo voy a grabar, a ver si sale bien. De repente, si viene algún cliente o algo, lo voy a cortar y lo continuaré después, mientras me ocupo del cliente. Ok, aquí voy a presentar todo el proceso para reparar estos LEDs sin cambiar las tiras, nada más reemplazando los LEDs que están dañados. Ese es el proceso que sale más barato. Cambiar todas las tiras sale un poquito más caro. Entonces vamos a empezar desarmando. Ahorita ya quité los tornillos, ya nomás de desarmar. Pero para que no se esté moviendo. Vamos a poner un tornillo. Necesito quitarlo. Voy a aflojar de una vez. Un año después. A veces tienen cinta pegada a la pantalla y a veces traen cinta doble cara. Cuando traen cinta doble cara es muy difícil porque es muy peligroso. Al sacar la pantalla se puede romper. Para verificar que no tenga una cinta doble cara, lo que hago es meterle
home son los que avientan las fricciones hacia el horizontal. Cuidado de no dañarlos. Aquí tiene cinta. Bien. Bien, cinta doble cara. Parece ya. Se retira el panel con mucho cuidado y se acomoda en una parte segura. Yo lo pongo así. Ahora hay que retirar el marco. Este marco no trae tornillos.